السؤال الأول: بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا معاوية بن عمرو قال: حدثنا زائدة عن حسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا معاوية بن عمرو قال: حدثنا زائدة عن حسين عن سالم بن أبي الجعد قال: حدثنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: بينما نحن نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ أقبلت عير تحمل طعاما فالتفتوا إليها حتى ما بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم إلا 12 رجلا، فنزلت هذه الآية: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. السؤال الثاني: بسم الله الرحمن الرحيم. فقال له قائل: ما أكثر ما تستعيذ من المغرم؟ فقال: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأخلف. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا أبو اليمان قال: أخبرنا شعيب عن الزهري قال: أخبرنا عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في الصلاة: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. فقال له قائل: ما أكثر ما تستعيذ من المغرم؟ فقال: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأخلف. السؤال الثالث: بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا أبو جمرة قال: كان عمران بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا أبو جمرة
قال كان ابن عباس قال سمعت زهدم بن مضرب قال سمعت عمران بن حسين رضي الله عنهما قال سمعت زهدم بن مضرب قال سمعت عمران بن حسين رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران لا أدري أذكر النبي صلى الله عليه وسلم بعد قرنين أو ثلاثة. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن بعدكم قوما يخونون ولا يؤتمنون ويشهدون ولا يستشهدون وينذرون ولا يفون ويظهر فيهم السمن. السؤال الرابع. بسم الله الرحمن الرحيم. فقيل يا رسول الله أرأيت شحوم الميتة فإنها يطلى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل يا رسول الله أرأيت شحوم الميتة فإنها يطلى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. فقال لا هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك قاتل الله اليهود إن الله لما حرم شحومها جملوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. السؤال الخامس. بسم الله الرحمن الرحيم. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن عبيد الله أخبرنا ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم
ajwadan nasi bil khair. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Wa kana Jibrilu alaihi salam yalqahu kulla laylatin fi Ramadan hatta yansalikh. Ya'ridu alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an. Fa'idha laqiyahu Jibrilu alaihi salam kana ajwada bil khairi minar rihil mursalah. Pertanyaan syarah. Silahkan artikan beberapa kata berikut. Ajwada, Dermawan, ar-rih, angin al-mursalah, yang berhembus, ya'ridu, membacakan, yansalih. hingga selesai. Silahkan saudari terjemahkan hadis mulai kalimat an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah sampai akhir matan. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bahwasannya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling dermawan di antara para manusia dalam hal kebaikan. Dan kedermawanannya lebih nampak di bulan Ramadan ketika ia bertemu dengan malaikat Jibril. Dan malaikat Jibril alaihi salam menemuinya di bulan Ramadan hingga Ramadan berlalu. Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan kepada malaikat Jibril Al-Qur'an. Maka apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Jibril, beliau sangat dermawan hingga melebihi angin yang berhembus. Silakan saudari syarah hadis nomor 59. Bismillah, saya ucapkan terima kasih kepada Dewan Hakim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala telah mengizinkan saya untuk mensyarah hadis ini. Hadis ini diriwayatkan oleh sahabat Ubaidullah bin Abdullah bin Utsbah, merupakan salah seorang sahabat Nabi yang banyak meriwayatkan hadis. Ia berkata dalam hadis ini bahwasannya Nabi adalah manusia yang paling dermawan di bulan Ramadan. Bahkan kebaikannya melebihi dari angin yang berhembus. Dikatakan dalam hadis ini, Jibril datang kepada Nabi di setiap hari di bulan Ramadan. Hingga Ramadan selesai, artinya setiap malam adalah waktu yang ijabah untuk berdoa. Kemudian dikatakan dalam hadis ini bahwasanya Nabi adalah manusia yang paling dermawan. Artinya, kebaikan yang dibuat di bulan Ramadan itu lebih baik pahalanya. Pahalanya dilipat gandakan 2 kali. Cukup? Yakfi. Baik. Merujuk syarah hadis yang saudari jelaskan barusan, mengapa kita selalu dianjurkan untuk meningkatkan kebaikan di bulan Ramadan? Baik. Alasan kita dianjurkan untuk berbuat baik di bulan Ramadan lebih banyak adalah karena dijelaskan dalam hadis ini bahwasanya Jibril turun ke bumi
pada bulan Ramadan setiap hari. Artinya, kebaikan yang telah dibuat di bulan Ramadan dilipat gandakan berkali-kali lipat. Silakan sebutkan minimal 2 fawaid dari hadis nomor 59. Baik, fawaid yang pertama dari hadis ini adalah yang pertama, dianjurkannya kita untuk banyak beramal beribadah di bulan Ramadan. Yang kedua, dijelaskan dalam hadis ini untuk juga memperbanyak tilawah Quran di bulan Ramadan sebagaimana sabda Nabi dalam hadis ini, ya'ridu alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Quran. Yakfik. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulil karim.